Kevin? Ti'n Sean Cornw hwnna? Mae fe angen i hwnna i fod yn llawn i bar ar nos! Faint o fisgedi sydd ar ôl? Llwyth! Llwyth, mae yna lwyth ond yno! Elfyn! Oce, mae yna... Tai... Elfyn! O na! Beth yn ni'n mynd i wneud? Mae gen i wneud fwy o fisgedi i guddio'r dystiolaeth! Ac os nawn ni fwy, dyna fita'r rhai sy'n y tin. Cawn, ond... Ti wedi cael digon o dy wallt fflat di bywyd? Ti eisiau gwallt cyrliog llawn bones? Yna mae'r ateb gen i. Na, nid roi lemon ar dy wallt. Na, nid ei olchi mewn milch waith, ond... Na! Crystiau bara, siŵr! Ti wedi clywed bod crystiau bara yn rhoi gwallt cyrliog i ti? Ond beth sy'n dod â chi yma? Wel, ydde, moyn gwneud yn siŵr bod chi'n iawn. Mae da fe feddwl mawr o'na chi, chymo. Gweud taw chi yw'r unig un sy'n ei ddeall e. Soniodd o rhywbeth am Gareth Wyn. Am bwy? Diolch be fo. Bendith yr wyl, arnoch. Os dwi'n senged mewn bew yn y pantur, os dyna i gadach, ysychu o'n len, ac os dewn a sgiffin, neu geinen, wel, rhaid i sgyrru neu ddwy ar y ten. Does na bygyr ŵn fy chwytho, wrth gau ydi blitr fi'n nos, a biarth dwi'n croesi'n bore, achos rhywbeth i'w wisgo di clos. Dwi'n feb ffarm, go eger, o'r topiau, a dwi'n glamp o hen hwrgu, go stout, ac os glwa i rywun yn rhywlen bychan neu facen, look out. Nid hogyn, na llencyn, na rocyn, sy'n dy gyfarch fel un, efo gwein, ond cog bach, o gefn gwlad Maldwyn. A hwnnw ni'n gysgu am o glen.